Bentuknya unik, menyerupai kendaraan taktis masa depan dan dibalut warna merah menyala. Inilah Tornado Attack, kendaraan yang diciptakan khusus untuk menembus puting beliung. Kendaraan ini dilapisi penuh oleh plat baja militer tebal dan kaca polikarbonat anti peluru di seluruh bodinya untuk menahan hantaman puing-puing tajam yang diterbangkan tornado. Keunggulan utamanya terletak pada mobilitas tinggi dan kemampuan manuver cepat di medan berat berkat sistem penggerak 4 roda yang tangguh dan mesin yang sudah ditingkatkan performanya. Dibandingkan dengan Dominator yang berbadan besar, menurut kalian, mana yang lebih aman untuk mengejar badai? Tulis pendapat kalian di kolom komentar. Kalau mau admin bahas mobil pengejar tornado lainnya, jangan lupa subscribe ya.